Sì Mi hai fatto a caimare Facciamo una lida, va Ok, facciamo uno contro uno E qui sotto Era qui Praticamente ho capito che i bottini hanno vita ridotta Sono stronzi stupidi Era qui Mi dà scopo sto bottino Che fai? Cosa è andato qui dentro Il bottino S'ha andato avesso safe Oh Oh Il bottino è andato C'evo qualcosa, però non sono sicuro Sì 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 Ho fatto un animale forse Ci sta Sì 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 Sì